mina. Papa Benny, ni kombela mi byela mina na muyingiseri ne vuxaka lebyi mi nga na byona na Dr Joe Shirimani. Joe Shirimani i producer leyi ni nga rhumeliwa hi Xikwembu. Hi ku loko a ni ku a ni nga rhumeliwangi a hi fanele hi nga hlangananga, because i khale ni kha ni xaniseka ni lava vunqambi ni nga byi kumi. Xikwembu xi ni rhumela Joe Shirimani ha ha ri na ha tirha a Shandel Music, hi nga tivani, mara hi ku vona migingiriko ya yena na mina ni va na ku navela, hi la a nga fika a ni vona kona ku ri a hi xinqambani, i nqambi. Vuxaka bya hina, hambi hi nga ha ri swin'we, but ha ha ri swin'we. A ku na producer yo tlula Joe Shirimani leyi ni nga yi nga ni tisa laha ka industry ya music. The guy is more patient, i na mbilu yo leha loko a ri ntirhweni. Ntsena hina vanhu hi rivala xin'wana, we are not perfect, a hi perfect hinkwenu. Ku na ti-weak points leti hi nga na tona, mara hi fanele hi kombisana ku ri xo biha hi xo biha, hi lunghisana. Ende vanhu, loko munhu a endli swa kahle swa 100, i va ta endla xo biha xin'we, hi teka xin'we lexiya xi va problem, then ku hleketa swa kahle. He still my producer, ka ha ri producer mina. Ni n'wi endli Joe, i ni endli Joe. Hi endlanini, hi dumisanini, hi tirhini. Se ni nga ku Xikwembu a xi hi hlayisi na hi xi n'wi hlayisa a ya mahlweni.